Hepinize selam dostlar. Ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte yine kanal oluşturdum arkadaşlar. Ben de oluşturdum bu arkadaşlar. Eskiden Çılgın Babalar diye bir kanalımız vardı kuzenimle. Ben şimdi bunu tek başıma oluşturdum. İlk videomuz slime videoları izleyeceğiz. Ben aklımda videoları diyorduk. Unuttum ben. Hangisiydi gençler? Şuydu galiba. Şuydu aynen. Beyler. Gençler hemen açılıyor. Ses açacağım. Beyler bir dakika. Videoyu durduracağım. Açıldığında geleceğim diyeceğim de. Açıldı. Beyler bir dakika. Burada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada ıslamak bir kanalıma Çılgın Babalar kanalına da abone olmayı seviyorum. Çok güzel yani. Açıldığında hemen size döneceğim. Abi bir dakika gençler, her şey videoyu durdurmak olmasın.
sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum tekrardan. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Çılgın Babalar kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim kanalım sayılıyor. Yani bu videoyu beğendiyseniz güzel yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.